Hai teman-teman, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like ya. Jangan lupa dipencet tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah. Ayo bang, ajak Neng kawin lari. Lah ayo kawin lari mah, Neng. Kawin salto juga aye jabanin. Ayo buruan bang, kita kabur dari sini sebelum Bang Wowo ame geng motornya dateng. Genderuwo punya geng motor juga. Anggotanya banyak dari anak tongkrongan, anak sekolah, kurir, ama kang ojol bang. Waduh, ngeri juga musuh kita mang. Iya nih boy, anggota kita cuma berempat boy. Mana yang satunya masih training lagi. Udah, semua tenang aja. Selagi masih ada aye, semua urusan pasti. Pasti beres nu. Nah itu bener kata boy. Oh jadi kita nggak usah pikirin nih kan, udah pasti beres kata lu. Bukan kata aye mang, kan boy yang bilang. Boy, gue takut aja kali ya si Inu. Bang, kopi susunya 5 ye. Oh ya, siap-siap. Yang satu campur bodrek ekstra bang. Lah, adik-adik aja lu cong. Bang Onde lah, ayo mau minta tolong dong. Minta tolong apaan cong? Jadi gini bang, itu si kuntil demenan aye kan mau dinikahin pakse ame genderuwo. Oh gitu. Nah, aye sama anak-anak nih bawa dia dari kampung sebelah kemari. Terus? Masalahnya aye baru tahu kalau itu genderuwo punya geng motor juga bang. Udah ceritanya. Udah bang, jadi gimana ini kalau genderuwo kemari? Lu tenang aja cong, soal ini doang mah biar aye yang ngurus. Wah, makasih banyak Bang Ondel. Iya, sama-sama. Bertahun-tahun aye di Banten, masalah gini mah kecil. Keren banget Bang Ondel. Di Banten belajar tenaga dalam bang. Kagak. Oh, belajar silat. Kagak juga. Lah, terus ngapain bertahun-tahun di Banten bang? Dagang asongan aye cong. Dah kumis.